Nan suci ko nan mano? Nan banamo tubuah nan aluih, nan kumbali ka Nur Muhammad, nan tajali sifat zat yang banamo Allah. Anak urang Bukittinggi, anak pai ka Tanah Sirah, kalau dikaji pakaro diri, indak baulek, indak badarah. Ko nan suci. Nan talatak di sinan tu kalimah Allah, Allah, Allah. Ko nan suci. Di sinan kito mangko bisa takabia diangkek. Itu namonyo mi'raj. Arti mi'raj, hijratun minal akwan ilal mukawwin. Hijrah daripada alam kapado Zat Allah yang manjadikan alam. Kini kito mamperingati Isra dan Mi'raj. Isra itu hablum minannas. Perhubungan kito sesama manusia, itu Isra. Mi'raj itu hablum minallah. Perhubungan kito dengan Allah. Jadi, Isra, Mi'raj. Isra hablum minannas, Mi'raj hablum minallah. Paelok hubungan kito dengan manusia, rancakkan dengan Allah, insya Allah salamaik. Itu sajo konsep Isra Mi'raj. Jadi, di dalam Isra itu, isinyo sajo nan kito ambiak. Sebelum Nabi itu berangkat, terlebih dahulu nak dibarasiahkan hati Nabi. Nabi lah dijamin masuak sarugo, lai namuah mambarasiahkan hati. Baa gati kito? Lah ado jaminan kito masuak sarugo ndak? Cubo tunjuak tangan. Alah ado. Pi rancana ka ma? Ka masuak narako, ka masuak sarugo? Ndak ado baniaik singgah di narako. Baranti di narako sabanta, transit di narako. Jadi rancana taruih jo ka sarugo nyo. Walaupun tingga nan sumbayang. Nan jaleh ka sarugo dulu. Tingga nan sumbayang ka sarugo nyo. Bantuak ayah awak pun alah tu, eh. Lah jaleh sumbayang indak. Sarugo iyo juo. Ondeh. Rancak mudi, eh. Iyo, kalau ka masuak sarugo, tarjun najata wa lam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala yabisi. Engkau ingin lepas, tapi kamu tidak melalui jalannya. Sesungguhnya sampan itu tidak mungkin berlayar di tempat yang kering. Awak ingin tibo di pulau, tapi sampan balatakan di ateh darek, lai ka mungkin tibo, Pak. Awak ingin lepas kalua, tapi kaniang tibo di dindiang, lai ka masuak di lua. Awak ingin ke surga, tapi mendaftar ke neraka. Lai ka mungkin tibo? Ah, kalau ingin surga, silakan mendaftar ke surga. Nabi sebelum Isra dan Mi'raj, terlebih dulu dibersihkan hati. Di dalam kitab Mukhtar Ahadits An-Nabawiyah, Rasul pernah bersabda, "Ala inna fil jasadi mudghah, iza salahat salahal jasadu kulluh, wa iza fasada fasadal jasadu kulluh, ala wa hiyal qalb." Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kecek Nabi, ketahuilah, di dalam tubuh manusia itu terdapat segumpal daging. Apabila baik yang segumpal daging itu, akan baik sekalian tubuh. Tapi apabila buruk yang segumpal daging itu, akan buruk sekalian tubuh. Ala wa hiyal qalbu. Ketahuilah, dianya itu adalah hati. Jadi, hati ko, ibu bapak, nan ka dipandang dek Allah. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari ini, kata Allah, tidak berguna harta, tidak berguna anak-anak, kecuali hati yang selamat datang kepada Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi hati, jadi hati, hati ko adalah bolanya. Kalau hati baik, seluruh tubuh akan baik. Tapi kalau hati buruk, seluruh tubuh akan buruk. Jadi, isinyo apo? Hati. Caliaklah banyak pakaro hati. Sakik hati, busuak hati, gadang hati, iri hati, ibo hati, kanai hati, sakik. Kalau dibaco sampai sudah, hati, hati, hati. Banyak pakaro hati. Hati. Jadi, Nabi itu nan paralu dulu hati. Di ma Nabi? Sakatiko Nabi di sisi Ka'bah, dadonyo Nabi adat ibadah, dituangkan ilmu pambesarkan Nabi, Nabi panyantun ka makhluk Allah. Isarah jo talunjuak malaikat Jibril, Nabi ditiduakan di tapi talago Zamzam, dibadah mulai daripado leher sampai ka bawah gusi. Balah dengan kalimah la ilaha illallah, tu pambadah diri. Kalau nak barasiah lo ati kito, banyak mambaco kalimah la ilaha illallah. Hati lataknyo di dado, operasinyo dari lihia, karano angkungan manusia ko lapang, tu mako disebut operasi. Ma nan gadang lihia kabau daripado lihia urang? Ma nan gadang? Gadang lihia kabau. Walaupun gadang lihia kabau, Pak, sekedar rumpuik nan masuak ka dalamnyo. Kan iyo ndak? Iyo batua gantiang lihia manusia, tapi jo kabau-kabau tu masuak ka dalam. Iyo apo indak? Basiangker, masuak aspal, masuak durian jo kulik-kuliknyo, tu kalapangannyo angkungan manusia. Operasi dari situ. Di butiak alaqatus sauda nan talatak di ujuang jantuang, dibasuah tigo mangkuak jo talago Zamzam, aia sie ko dibawo ka diri. Basuah nan partamo barasiah tubuah nan kasa. Basuah nan kaduo barasiah tubuah nan aluih. Basuah nan katigo barasiah roh pulang kapado Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tigo kali basuah. Awak bauduak bara kali basuah muko awak? Iyo, tigo kali lah. Harus sampai makripat batin awak ka situ. Tigo kali. Basuah partamo barasiah api, angin, aia, tanah, bangamuak tubuah nan kasa. Basuah nan kaduo barasiah tubuah nan aluih nan kumbali ka Nur Muhammad. Basuah nan katigo barasiah roh pulang kapado Zat Allah. Tigo kali basuah. Lah barasiah ati Nabi, dijampuik lai kandaraan Nabi banamo Burak. Burak. Nan burak ko binatang sarugo. Baa mangko ndak binatang lain, karano burak ko ado duo kalabiahannyo daripado binatang lain, Pak. Banyak. Yang partamo, nan burak ko kakinyo bisa panjang, bisa pendek. Ka karano binatang lain ndak bisa. Kok panjang, panjang nyo, kok pendek, pendek nyo. Kalau murah, bisa panjang, bisa pendek. Kalau mandaki, panjang kaki balakang, pendek kaki muko. Kalau nyo manurun, panjang kaki muko, pendek kaki balakang. Jadi, Nabi ko datar sajo di ateh burak. Yang kaduo, burak ko sajauah-jauah mato mamandang, kakinyo tibo langsuang di sinan. Kalau binatang yang lain, alah jauah mato mamandang, nan kaki siko juo. Bilo Nabi ka tibo? Ah, nan burak ko, kalau pakaro kaki samo banyak jo binatang yang lain. Bara kakinyo, Bu? Ampek. Duo di muko, duo di balakang. Duo di balakang kaki burak, ai siekok dibawo ka diri, duo nan ka dilumpuahan di dalam iduik ko. Ma nyo nan ka dilumpuahan? Nan partamo, jaso awak ka dakek urang. Nan kaduo, utang urang ka dakek awak. Tolong dilumpuahan. Jadi, bisuak jan mintak-mintak jo utang tu lai. Lumpuahan. Nyo banyak tu ya, samakin banyak, samakin dilumpuahan. Yang awak rancana tadi masuak ka ma? Ka sarugo, ka narako? Ha, lumpuahan utang. Kok nyampang ndak nyo bayia, nanti di ari kiamat 18 kali lipek utangnyo tu dibayia. Jo a nan dibayia? Ibadah inyo agiahan ka dakek Allah. Lah abih ibadah, utang anu jo lah sai lai, doso awak pikua dek inyo. Jadi, dek banyak utang urang ndak babayia, masuak sarugo jo awak ka sudah. Kan rancak tu nah. Rancana ka ma tadi? Ah, jan mintak-mintak jo utang. Tu kaki burak duo nan di balakang. Kemudian duo nan di muko. A nan duo nan di muko, duo nan ka dikana di dalam iduik. Tadi nan ka dilumpuahan, kini nan ka dikana. Ma nan ka dikana? Nan partamo, jaso urang ka dakek awak, tolong dikana. Nan kaduo, utang awak ka dakek urang. Di bisuak dibayia utang tu. Jadi anu aja. Puisi. Apa? Lah mangantuak. Kalau mangantuak, sudah awak lai. Lah. Lah dulu. Hari lah jam 10. Bisuak ka bajago pulo. Alah dulu. Alun ado Isra gitu deh. Alun ado bajalan deh, nah. Alun. Jadi, dipanggia burak, mulailah proses. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya Muhammad di malam hari dari Masjidil Haram Mekah Al-Mukarramah sampai ke Masjidil Aqsa di Palestina, yang telah Kami berkahi di sekelilingnya, agar Kami perlihatkan sebagian tanda-tanda kebesaran Kami. Sesungguhnya Allah Maha Mendengar lagi Maha Melihat. Itu dalil Isra. Kalau dalil Mi'raj, "Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa." Itu dalil Mi'raj. Isra, Mi'raj. Jadi, Nabi ko Isra barantinyo limo kali. Apo isinyo? Sumbayang limo wakatu sahari dan samalam. Sakali ambo dek urang dari Makkah tibo di Madinah. Padahal antaro Makkah dengan Madinah lebih kurang 430 kilometer. Dek urang hanyo salangkah, tak. Di ma baranti? Ko di pusaro Nabi kini. Sumbayang sunat mutlak duo rakaat, tingga di tanah pakubuan. Ai sia tu salangkah dek urang tibo di tanah pakubuan, tandonyo iduik jo mati ko hanyo salangkah. Kini kan iduik sadonyo lah. Ya, salangkah lai mati. Ndak ado duo langkah doh, Pak. Salangkah lai mati. Iyo ka mati kito. Iyo ka mati. Tapi lah caliak bantuak-bantuak urang ka mati, yo. Iyo, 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 yo. Iyo ka mati, yo, Pak. Dicaliak kuliah lah banyak nan kanduang. Diresek kubang lah banyak manabuah. Gigi lah banyak nan guguah. Mato lah mulai kabua-kabua. Nan katuju makan bubua. Dibawo duduak lah suko maunjuak-unjuak. Lah mangok pintu kubua. Lah banyak nan maunjuak-unjuak. Nah, tu lah pial-pial. Lah pial-pial. Amak ko lai pandai, Mak, taruih lah maunjuak. Ambo ndak ado managah maunjuak, Mak. Hanyo ambo mangecek tando-tando ka mati. Manga lo urang maunjuak nan ka ditagahan. Memang iyo pandai tubuah awak, kan iyo ndak? Tapi kito berpikir, 9 bulan di dalam kandungan ibu, tampeknyo sangaik sampik di dalam rahim bundo. Lahir kito ka bumi, ndak ado panek-panek tubuah kito. Kan iyo ndak? Iko musajik gadang, awak duduak baru lo baru. Panek maunjuak baselo, panek baselo basikat kuang. Sudah tu maunjuak lo baliak. Ko lah acok iko tasobok di tubuah, bapikia jo lah kito lai. Iyo tak? Iko tando lah ampia malam hari di awak tu. Bapikia jo awak lai. Karano baa? Karano kito ko iduik ka mati. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Itu sakali langkah dek urang tibo di tanah pakubuan. Kemudian inyo ka berjalan, singgahnyo dulu di tanah perkuburan. Isinyo apo dek awak? Kok berjalan jauh, kito silakan, tapi tolong kana iduik ka mati. Kalau takana iduik ka mati, ndak ka mungkin kito babuek buruak di jalan. Sabab nan mati ko ndak tantu awak doh. Kadang-kadang ibu-ibu dahulu mati, ambo kudian. Kadang-kadang ambo kudian, ibu-ibu dahulu. Kan ndak tantu awak tu lah, nak. Yang jaleh sampai aja mati. Ditinggaan tanah. Barati Nabi nan kaduo dakek aia, di tapi Lautan Kalzum. Di situ ado sabuah rumpun kayu, namonyo Sajar Musa. Tampek Nabi Musa basanda setelah dikejar oleh Fir'aun laknatullah. Fir'aun tenggelam di Lautan Kalzum, Nabi Musa sampai ka subarang, basandanyo di rumpun kayu tu, di tapi lauik tu solatnyo Nabi dua rakaat. Barati inyo tinggakan tanah, singgah ka dakek aia. Tu duo. Nan katigo, Nabi baranti dakek angin kancang. Mano? Di ateh Bukik Tursina. Di ateh bukik tu angin kancang, tampek munajat Nabi Musa 40 ari, 40 malam. Suluak 40 ari di tarikat Naqsabandiyah, sumbayang 40 di tarikat Syadziliyah. Nyo tinggakan aia, baranti dakek angin. Iko parjalanan tubuah, namonyo Isra. Tigo. Parantian Nabi nan kaampek di nagari nan angek. Angek ko aia atau api? Api. Itu nan Baitul Laham, tampek Nabi Isa dilahirkan di tepi Sungai Nil. Nyo tinggalkan angin. namonyo Isra. Tujuan Isra ko beko, ko lah salasai, baru Mi'raj. Hakikat Mi'raj, as-salatu mi'rajul mu'minin, sumbayang itu mi'raj urang baiman. Kalau ndak sumbayang awak, contoh Nabi, inyo tinggakan tanah tibo ka dakek aia, inyo tinggakan aia tibo dakek angin, inyo tinggakan angin tibo dakek api. Kalau dikaji api, angin, aia, tanah, banamo tubuah nan kasa. Api sakalian darah, angin sakalian urek, aia sakalian tulang, tanah dagiang dan kulik. Kalau ingin kito ka Mi'raj, dagiang bukannyo dagiang malaikan tulang dahulunyo, tulang bukannyo tulang malaikan urek dahulunyo, urek bukannyo urek malaikan darah dahulunyo. Jadi, tanah kumbali kapado aia, aia kumbali kapado angin, angin kumbali kapado api. Kalau lah lanyap tanah kapado aia, lah lanyap aia kapado angin, lah lanyap angin kapado api, mako tingga parantian nan kalimo, yaitunyo Baitul Maqdis. Baitul Maqdis ko zahirnyo Masjidil Aqsa di Palestina, tapi nan batin Baitul Maqdis mah, artinyo rumah nan suci. Nah, rumah nan suci ko nan mano? Nan banamo tubuah nan aluih, nan kumbali ka Nur Muhammad, nan tajali sifat zat yang banamo Allah. Anak urang Bukittinggi, anak pai ka Tanah Sirah, kalau dikaji pakaro diri, indak baulek, indak badarah, ko nan suci. Nan talatak di sinan tu kalimah Allah, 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 ko nan suci. Ah, di sinan kito mangko bisa takabia diangkek. Itu namonyo Mi'raj. Arti Mi'raj, hijratun minal akwan ilal mukawwin. Hijrah daripada alam kapado Zat Allah yang manjadikan alam. Awak Isra awak dari rumah bajalan awak, baruku awak, masuak ka musajik, itu Isra. Luruskan saf, Isra. Apobilo takabia mulai diangkek, saf ndak paralu dipikia lai. Bauduak ndak paralu dipikia lai. Jangankan yang lain, tubuah nan mangkek ko ndak dipikiakan. Fana'un fillahi, baqa'un billahi, lenyap di dalam Allah, kekal dengan Allah. Tu namanya. Jadi, api, angin, aia, tanah ndak bakaji. Itu Isra. Aduh. Dari Baitul Laham ka Baitul Maqdis, linuriyahu min ayatina, agar Kami perlihatkan sebahagian tanda-tanda kebesaran Kami. Nabi mancaliak 17 pamandangan. Isinyo sumbayang 17 rakaat sahari samalam. Luhua bara? Asar, 4 tambah 4, 8, untuk membuka pintu sorga delapan tingkat. Maghrib, tiga. Isya, ampek. Tigo tambah ampek, tujuah, untuk manutuik pintu narako tujuah tingkek. Subuah, duo, satu pengampunan dosa siang, dan satu lagi pengampunan dosa malam. Lah, pas nak? Zuhur bara tadi? Ampek, duo tangan, duo bahu. Bara tu? Asar? Ampek, duo mato, duo talingo. Ayo, ampek. Maghrib? Tigo, duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Bara tu? Tigo. Isya? Ampek, duo batih, duo paho. Ayo, ampek lah. Subuah, duo, ciek angok ka ateh, ciek angok ka bawah. Ka ateh jo mangok, ndak namuah ka bawah. Alah kiro. Atau tibo angok di bawah, ndak namuah jo ka ateh-ka ateh lai. Aniang je di bawah. Iduik mati. Mati. Kalau ndak mau solat zuhur, berarti indak batangan, indak babahu. Kalau tingga solat asar, indak bamato, indak batalingo. Kalau tingga sumbayang magrib, indak balubang iduang, indak bamuncuang. Kalau ndak mau solat isya, indak babatih, Ndak babangun. Kalau ndak mau salat subuh, barati angok lah abih. Kalau angok lah abih, iduik atau mati? Urang mati nan ka indak sumbayang. Lai mangaku iduik, ndak ado carito nan indak sumbayang. Silakan jabatan tinggi, silakan jadi urang kaya, ndak baa-baa, tapi yang sumbayang jadi tingga. Anak di pangga ado wagu. Kalau pangkek tinggi, ndak ado ka sa malawan pangkek Firaun. 12 kota batuhan ka Firaun, bara tinggi pangkek, tenggelam dalam lautan kayu. Kok kayo nan ka dipanggaan, alun ka talawan kayo Karun lai. Urang tenggelam dalam lauik, inyo tenggelam di ateh darek Karun. Punah sadonyo. Ai itu. Apolagi istilahnyo kini kapado anak-anak kito yang ber-KKN ko. Silakan bercita-cita setinggi bintang di langit, tapi tolong rendahkan hati serendah mutiara di lautan. Tamat manjadi S1, sambung manjadi S2. Yang terbaru S3, manjadi doktor, silakan. Tapi nan hati tolong ditunduakkan kapado Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jan sampai pangkek tinggi tu awak maninggi lo ka Tuhan. Jan, angok kito ciek ndak ado siramnyo duo. Kalau sampai putuih kecek Allah Ta'ala, ndak talok dari situ tu bagai, Pak. Iyo tak? Putuih kecek Allah, jangankan dokter nan ka maubek, dokter tu sandiri angoknyo putuih. Iyo apo indak? Jan beko di awak sikolah, sikolah taruih, tu lah di lemong tu, jan. Nyo samo kito baibarat padi. Iko saketek kaji, iko samo ko, tamasuak anak-anak kito dari ber-KKN sakali. Caliak padi. Padi mulai ditanam sombong. Pancaliak lo ka langik sadonyo. Caliak padi. Bilo padi ko mulai tumbuah-tumbuah, apobilo mulai babuah. Tapi buah nan manonyo? Buah nan boleh. Itu nan manumbuah ka bawah tahu asal jadi. Tapi ado juo buah, buah ampo, tetap juo naiak ka ateh, indak amuah manumbuah. Jadi, kok ndak tunduak kito kapado Allah, barati kito ko ampo. Itu, nan tunduak ko ka dakek ungku nai sia, padi nan boleh, boleh. Mangko ka iduik awak kiro dek tanah baluluak. Mangko ka iduik awak iko kiro tanahnyo, awak salamo ko mancaliak ka ateh sajo. Itu kecek padi nan baisi. Tapi kalau padi nan ampo tetap jo ka langik pancaliak, indak mangana asal kajadian. Kalau iko bantuak manusianyo, kuliknyo lai rancak, tapi isinyo dak ado. Jan ditiru-tiru seperti itu. Kemudian, kalau Anda menanam rumput, jangan harapkan padi akan tumbuh. Tapi kalau padi yang Anda tanam, yang rumput itu pasti akan tumbuh. Kalau dunia ko nan ka dicari, jan ka diarok akhirat mangikuik. Tapi kalau akhirat didahulukan, insya Allah, nan dunia ko mangikuik. Sebab Allah sudah menjamin, "Wal akhiratu khairun laka minal ula." Akhirat itu lebih baik daripada dunia. Kalau oto Fuso mamegang oto sedan, itu raso ndak ado nyo oto di balakang tu. Tapi kalau sedan mamegang oto Fuso, apolagi roda oto Fuso ko tambah 60, sedan suruah mamegang, baa kiro. Buliah jadi sedan ko baliak di balakang. Iyo toh? Apa itulah antara dunia dengan akhirat. Silakan. Kalau perkara ilmu, cari. Perkara pangkat, ado jo sikolahnyo, terus. Tapi nan ati tetap tunduk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dasar kejadian kita daripada setetes air yang indah, itulah menjadi insan manusia. Tolong ingin asal kejadian. Iko banyak urang dek sombongnyo marasai. Firaun mangaku dirinya Tuhan, tenggelam. Karun karena banyak harta, sakubuanyo jo harto. Ndak ado yang kekal di ateh dunia. Yang kekal apo? Memperhambakan diri kepada Zat Allah, zikir kepada Allah. Itu yang kekal. akan barsambung nanti jo di ari kiamaik, surgonyo Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, 17 nan masuak dek Nabi tu duo dari 15 nan buruak. Isinyo apo? Tambah banyak umat masuak narako daripado masuak sarugo. Dua banding 15. Caliaklah Quran. 6.666 ayat di dalam Quran, satu ayat pun ndak ado mangecekkan sarugo panuah. Tapi kalau narako panuah banyak ayatnyo, salah satunyo dalam surah As-Sajdah, "La'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in." Sungguh Aku penuhi neraka Jahanam, isinya jin dan manusia. Banyak dalam Quran. Tapi kalau narako panuah, sarugo panuah, ndak. Duonyo, banding 15. Ma nan duo, tu lah didanga sainyo. Oh Masito, orang yang kuat iman, empat beranak, sampailah korban, karenakan Fir'aun jadikan Tuhan. Keempat kami satu kuburan. Mempertahankan tauhid kapado Allah, mati ampek baranak dikureh oleh Fir'aun, mempertahankan tauhid kepada Allah, baribu tahun kuburnyo haru. Iko nan elok ciek, urang yang mantap tauhid kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko. Jadi, tauhid tadi elok. Yang kaduo nan rancak apo? Orang yang paling kaya di ari kiamat. "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Sebagian rezeki yang diberikan Allah, mereka infakkan di jalan Allah. Ibaratnyo apo? Urang manyabik padi. Siko alun abih, siko lah mintak sabik pulo. Itu urang nan paling kayo di ari kiamat. Sia urangnyo? Yang suko barinfak di jalan Allah. Tapi kok magiah ko kito, Pak, iyo ikhlas. Karano kato Nabi, "Al-ikhlasu ruhul ibadah." Ikhlas itu nyawa ibadah. Di dalam kitab Al-Hikam Syarah Mutu Manikam Al-Hikam, Syekh Abil Fadal Muhammad bin Ahmad bin Abdul Karim bin Athaillah As-Sakandari, baliau pernah berkata, "Al-a'malu suratun qa'imatun, wa arruha judu sirril ikhlasi fiha." Amal itu sebuah boneka yang berdiri, yang menjadi roh boneka itu keberadaan rahasia ikhlas yang ada di dalamnya. Jadi, kok ndak ikhlas dalam beribadah, samo jo boneka tagak, ndak ado artinyo. Jadi, ikhlas awak. Lah, ikhlas kito. Awak tibo ko lai ikhlas? Lai ikhlas? Lai ikhlas? Nan makuak-kuak ko lai ikhlas? Lai? Nan makuak yo, banyaknyo makuak yo. Mau tanyo nan makuak lai ikhlas? Lai. Ah, berarti nan makuak tu. Lah, awak ari ikhlas. Lai takana carito, seorang buya bamurik baduo, surang banamo Ali, surang banamo Hasan. Murik nan baduo ko lah tamaik mangaji. Kironyo dek Ali rindu ka buya, ingin mancaliak guru, babao ubi kayu atau ubi parancih, lai tahu? Babao mancaliak buya, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, sia tu?" "Ambo Buya Ali, tapi ubi nan ado di ambo nyo, Buya." Alhamdulillah, ditarimo ubi dek Buya, mangaji Ali dengan Buya. Lah salasai mangaji, Ali mintak parmisi dulu, Buya. Jadi, tunggu sabanta, nak. Pai Buya ka balakang, diambiak dek Buya kambiang batino saikua. "Ko Ali, baolah pulang kambiang ko. Kok baranak pinak tu razaki angkau, nak. Baolah pulang." Mairik kambiang Ali pulang. Kironyo tibo di tangah jalan basobok jo murid Buya surang lai. Sia namonyo? Sia? Hasan. "Eh, Ali, dari dima ko mairik kambiang?" Kan itulah dek Hasan. Awak rindu ka batamu jo Buya lillahi ta'ala. Ambo bawo ubi kayu. Kironyo ka pulang diagiahnyo wak kambiang. Pamano masak, ubi dibawo dek Ali, kambiang diagiah dek Buya. Kok lamak dari ko dibawo dek awak, tantu namuah kabau awak diagiah dek Buya. Apo iyo pulang Ali? Beko ambo ka Buya pulo. Ali pai pulang, Hasan pai ka pasa. Bali simangko duo buah, salak pondoh 2 kilo, lasek Palembang 2 kilo, buah naga 2 kilo, silengkeng 2 kilo, markisah 2 kilo, rambutan 2 kilo, rambutan Binjai 2 kilo, rambutan Aceh 2 kilo, sudah tu alai, durian duo buah, pisang duo sikek, manggih 2 kilo, panuah garobak ciek, babalian garobak baru di pasa. Panuah. Pulang ka tampek Buya. "Assalamualaikum, Buya." "Waalaikumsalam, sia tu?" "Ambo Buya Hasan." "Iko apo namonyo ko banyak ko?" "Iko nan ambo bawo untuak Buya Sanuel. Jo garobak-garobaknyo bagai untuak Buya." Alhamdulillah. Iko sabulan lah abih. Yo, tolong manaiak lai ka ateh rumah, San. Jadi, manaiak ka rumah. Lah naiak jo garobak bagai, mangaji Hasan jo Buya. Lah sudah mangaji Hasan, permisi dulu, Buya. Tunggu sabanta dulu, nak. Jadi, pai Buya ka balakang. Paningga Buya ko pai, mangecek sorang Hasan ko, jawi ko kabau, kabau atau jawi, jawi atau kabau. Mangecek sorang, sadang mangecek jawi kabau, kabau jawi, tibo Buya ko. Ko salah. Baolah ubi ko saparuah pulang. Ubi banyak, tadi bawa dek Ali tadi. Akhirnyo kito bagi duo. Patah biasa. Tibo dakek jambatan nyo campakan ubi ko. Mamakonyo campakan karano nan ka ditembak kabau, nan dapek, karano indak, tu mako indak. Yang Ali tu ikhlas ubinyo bawo, ado tambah pulang. Jadi ikhlas. Wak lai ikhlas ka mati ko? Lai ikhlas. Kemudian ko balimpak sadakah ikhlas. Ko dijua pisang ka pasa Sumani, ndak muah laku doh. Babawo ka pasa Padang Panjang laku saparo. Babawo ikin kamari ndak muah laku, lah lambang-lambang pisang ko, sarakah jo lah ka Buya. Bailah dek Buya, pisang lambang. Lai bapahalo lai, tapi sangenek. Nyo ko dapek kan banyak pahalo dek bapak. Ko. Jadi nan duo tu nan elok. Mano buruah? 15, tapi bara nan tasabuik, Pak. Nabi diikuikan dek jin Ifrit, mambawo suluah. Sia tu Jibril, tu nan jin Ifrit. Manganyo tu akan menghalangi engkau Isra Mi'raj. Baa caronyo lai, ko kajinyo, nyo agiah kaji lansuang dek Jibril. Kul, katoan, "A'udzu biwajhillahil karim, wa bi kalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wa la fajirun, min syarri ma yanzilu minas samai wa min syarri ma ya'ruju fiha, wa min syarri ma zara'a fil ardi wa min syarri ma yakhruju minha." Wa min fitanil laili wan nahari, wa min tawariqil laili wan nahar, illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Dibaco dek Nabi, tasungkua jin Ifrit ko langsuang tabaka. Basobok dek Nabi, urang manokok-nokok kapalo jo martel. Inyo nan manokok, inyo mangecek sakik, inyo pulo nan mamintak tambah. Lah hancua badak kapalo ditokok, sia ko Jibril, umat angkau. Manganyo ko manokok-nokok kapalo? Lah hancua badak kapalonyo, inyo manyasa. Anak disasanyo Jibril, samaso di ateh dunia, Ka kapalonyo barek dibawo sujud kapado Allah. Nak namo sumbayang kini nyo manyasa. Tu mako ditokok. Jadi, daripado manokok kapalo, awak basuah. Rancak kito sumbayang kini. Ya. Basobok dek Nabi urang bakuku timbago. Tapi, ndak ka urang nyo ado doh, ka dirinyo sorang. Sampai abih wajahnyo dek kuku, abih dado isi paruik kalua. Sia ko Jibril, saudara umat engkau yang suka mamakan daging saudaranya sendiri. Manganyo ko, "Istarattum bi uyubi ikhwanikum fala tarawna uyuba anfusikum." Kamu sibuk manyebut aib saudara kamu, tapi kamu malupakan aib kamu sendiri. Tungau subarang lautan nampak dek inyo. Gajah di kalopak mato, ndak nampak. Tu. Basobok dek Nabi urang di dalam lautan nanah jo darah. Paruiknyo sangaik gadang nan dimakannyo batu. Sia ko urang yang cangok mamakan riba. Basobok dek Nabi. Basobok dek Nabi urang manghadapi idanan. Sabalah kanan randang. Dendeng, samba lamak, sabalah kiri dagiang nan lah busuak, baulek, lah tibo ulek mamakan dagiang ko, tapi nan baulek ko nan katuju dek inyo. Nan randang ko indak. Sia ko Jibril, umat angkau, alah ado suami atau istri nan halal di rumah, nan haram ko jo nan dicari. Ako ko nan makan dagiang baulek. Ah. Basobok dek Nabi urang mangutiang lidah jo bibia. Sampai satinggi tagak lidah ko tadi untuaknyo. Kalua, gunting. Kalua, gunting. Bibia, gunting. Sia? Ko nan para tuanku, Pak. Para ustaz, buya-buya, kalau ndak hati-hati ko kanai. Mano? Ya ayyuhalladzina amanu, lima taquluna ma la taf'alun? Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Wahai orang beriman, kenapa kamu pandai berbicara, tapi kamu tidak memperbuatnya? Besar kutuk Allah kepada orang yang pandai ngomong, tapi dia tidak mengerjakannya. Mangecek pandai, mangarajo indak. Urang basuruah awak ndak ado. Ai ko hati-hati je lah, ha. Ma contoh e, ado contoh e, Pak. Ado seorang ustaz pai bacaramah, nyo bao anaknyo surang. Ai isi caramah ustaz ko, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Sekali-kali tidak mencapai kamu akan kebaikan, sehingga kamu infakkan apa yang kamu sukai. Alun nan katuju di awak agiahan, jangan katakan saya ini orang baik. Itu caramah ustaz ko. Besuak lah pai pulang. Besuak Pak Ustaz pai, anak kawan caramahnyo ko tingga di rumah. Ndak bara lamo tibo pakiah mintak sadakah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia tu? Pakiah. Manga? Mintak sadakah. Tunggu sabanta lu, Pakiah. Ambo ambiakan dulu jam kasayangan ayah ambo, babalinyo di Jerman. Tuah, biak jam. Baa rancak bana ko, Bang? Iyo juo katuju di ayah ambo. Biak. Mokasih, anu ni pakiah. Ayam bangkok kasayangan ayah ambo duo kali nyo mandian sahari. Kami ndak pernah nyo mandian. Aku mau sudah tadi. Lah 2 tahun ayam bangkok ko basalamaik, Pak. Rancak diambiak di anak tadi tingga songkok je. Bahagian ka kita. Jadi pakiah pun ndak jadi mamakiah lai, Bu, kutiak pun lah panuah kaduo-duonyo. Sabalah jam, sabalah lai ayam gadang. Iyo, bana gadang pakiah sakali. Ndak ado dapek. Takana kamagian minum ayam. Pai ka balakang dicaliak tingga songko galai. Barulah ayam ndak ado. Akhirnyo diimbau anak ko tadi, "Nak, siko dulu." "A kaba, Yah?" "Ma nyo jam dindiang nan rancak patang? Ayam mambuek ayah kamagian minum ayam, ma nyo ayam?" "Lah awak sarakahan ka pakiah, Yah." "Baa mangko disarakahan ka pakiah?" "Tapi itu caramah ayah tadi malam. Sekali-kali tidak mencapai kamu akan kebaikan, sehingga kamu infakkan apa yang kamu sukai." Kan itu caramah ayah malam tadi. Alah, padahal iko lah katuju dek ayahnyo. Ayam bangkok, ayam bangkok, sudah tu jam nan rancak mambacaliak tiok sabanta. Tu mangko ambo agiah ka pakiah. Ui, ko caritonyo. Iyo, Yah. Indak awak ka urang doh, Nak. Urang ka awak. Ako ko basokok ustad, buya, tuanku nan takakua, basiap-siap lah bisuak. Basiap-siaplah satinggi tagak lidah tabuek ade guntiang. Pandai mangecek, tapi indak ado mangarajoan. Basiap-siap. Itu alah, jadi macam-macam masuak ko, Bapak. Tibo di Baitul Maqdis, azan malaikat Jibril. Malaikat Jibril ko azan iyo sampian. Saparuah azan baru datang arwah nabi-nabi nan maningga dahulu. Urang mati tibo di inyo tu kalabiahan Jibril ko azan. Awak lah tagang urek mariah dek azan, manga urang mati. Urang mati kan tibo, ya. Iko urang mati datang dek. Antah azan nan kurang elok, antah urang kini ko talingo adalah pakak, ndak tahu. Ah, tapi itu kalabiahan dari Jibril tu. Urang maningga, iduik, mati tibo. Jadi awak kan iyo baiman awak, ramian musajik ko satiok ari. Sumbayang berjamaah awak, karano awak iduik ka mati. Iko urang mati amuahnyo tibo lai. Disuruah Nabi Adam manjadi imam. Ah, kecek Adam, doso ambo banyak, Jibril. Kundak ambo nan mambuek ulah mamakan buah larangan. Lah di sarugo anak cucu tingga kini mah. Barakali Nabi Adam mambuek salah. Cubo jawab. Ah? Barakali Adam babuek salah? Sakali Adam babuek salah, kalua dari sarugo. Awak lah banyak babuek salah, rancana masuak. Batua kan lah? Iyo, beta. Kama tadi rancana? Barakali Adam babuek salah, kalua dari itu, Pak. Basalah, beta. Iyo lah. Tapi rancana? Tapi jangan putus asa, Ibu Bapak. Pakaro sarugo tu adalah dek rahmat Allah Ta'ala. Banyak salah awak, kalau batobaik, dapek rahmat, insya Allah sarugo. Jo rahmat Allah Ta'ala, insya Allah sarugo. Itu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Disuruah Nabi Daud manjadi imam, suaro nan rancak lah di muko. Kok pakaro rancak iyo Jibril, tapi mambalakangan Nabi Muhammad tu bana ni dak tahu. Kasudahnyo dipacik tangan Nabi dek malaikat Jibril, "Ya Muhammad, anta sayyidul anbiya wa imamur rusul." Wahai Muhammad, engkau penghulu segala nabi, imam segala rasul, engkau manjadi imam. Bara ka sanang ati awak, Pak. Awak umaik Nabi Muhammad, Nabi Muhammad tu bara imam sagalo rasul. Ka sanang ati awak. Tu nan tadi. Sudah sumbayang pai sadonyo. Tahu ndak engkau Muhammad sia nan tadi? Ndak. Itu nenek moyang manusia, labiah 300.000 nabi dan rasul datang. Sudah tu baru Mi'raj. Isra lah salasai tu, Mi'raj. Pas ka mulai Mi'raj, burak nan kawan Nabi tu nyo ka baikuik pulo pai naiak ka ateh Mi'raj. Ambo pai Jibril, indak buliah burak. Nan Mi'raj ko hubungan diri dengan Tuhan, hubungan manusia dengan Allah, ujuangnyo beko sumbayang itu nak Mi'raj, samantaro angkau dak burak. Engkau binatang, kiwek kalau dak urang awak dak lo bakai dak sumbayang. Buat nak sumbayang tu urang. Iyolah. Jadi kalau mangaku kito indak urang, samo lo jo urang. Dak paralu. Angkau dak urang doh. Dak buliah pai. Amuah lah kito kini, ha, sumbayang, tapi kalau dak urang, dak buliah. Nabi naiak, maikuik pulo batu ko kateh. Eh, batu! Dak buliah. Nan sumbayang tu urang ikuik, dak urang mati. Kiro urang mati, dak lo buliah sumbayang. Nabi naiak kateh. Lalu sampai ka langik, Nabi mancaliak ka bawah. Bantuak sarok bumi Allah ko nampak dek Nabi. Indak ado nampak puncak masjid dan saluruhnyo ilang. Ako Jibril nan bantuak sarok ko, iko nan banamo setan Ubilih, ya Muhammad. Batua banyak nan setan Ubilih? Iyo, banyak. Kok diagiah dek Allah batubuah nan kasa, pinjai ciek ndak tamuek di ateh bumi. Tu kabanyakan setan Ubilih. Di bawah ka dibuek gelek. Ko sadang babuek kini, ko takana buek, dek talimo Ubilih. Dek banyak, kan iyo ndak? Ah. Naiak Nabi tibo di langik nan partamo, kanai tanyo, "Man anta?" Sia angkau? Jibril. "Man ma'ak?" Kawan angkau sia? Ma'i Muhammad. Kan ursila ilaih. Telah dipersilakan Muhammad itu, na'am, ursila ilaih. Dijawab dek langik nan partamo, "Marhaban bi wa ahlan, ya Allah, min akhin wa min khalifatin. Fa ni'mal akhu wa ni'mal khalifatu wa ni'mal muji'u ja'a." Selamat datang, ya Muhammad. Tibo Nabi ka situ, Pak. Nampak dek inyo seorang manusia, mancaliak ka kanan galak, mancaliak ka kiri manangih. Sia ko Jibril? Iko adalah nenek moyang manusia, banamo Nabi Adam Safiyullah. Mangano galak manangih pun, mancaliak ka kanan nampak anak cucu masuak sarugo, inyo galak. Mancaliak ka kiri, nampak anak cucu masuak narako, inyo manangih. Tapi ambo ndak manuduah urang siko masuak narako, Pak. Iko maaja tengok Nabi Adam. Jan salah paham kito ka ambo. Yo, Pak. Basuo pulo dek Nabi ayam gadang bakukuak sagadang masjid tu. Ayam. Tapi kukuaknyo zikir. Al-Malikul Quddus. Al-Malikul Quddus. Al-Malikul Quddus. Asa bakukuak ayam ko tadi, mangko jagolah sagalo ayam nan ado di bumi ko bakukuak. Tu mangko ayam Pak Buk ndak panah lupo jago pagi bakukuak. Kanu nan manjago ni ado di ateh. Iyo tak? Nan rancak lupo jago pagi, urang punyo ayam. Atau iyo tu? Kalau nan ayam ko taruih jago pagi. Tapi ayam ko ciek salah e. Lai dak baa ko sabuik salah ayam. Ndak baa. Ayam ko ciek salah e, panjago pagi sangaik panamuah, sumbayang subuah ndak aja. Sia tadi tu? Sia tu? Iya. Naiak langik nan kaduo, batamu dengan urang mamak jo kamanakan. Nabi Isa anak Maryam, Nabi Yahya anak Zakaria. Bayoyo babukan-bukan antaro mamak jo kamanakan. Naiak langik nan katigo, batamu jo Nabi Yusuf, nabi nan paliang terganteng di dunia. Baa gagah Nabi Yusuf? Caliak dalam surah Yusuf dalam Quran. "Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aidiyahunna wa qulna hasya lillahi ma hadza basyara in hadza illa malakun karim." Tatkala mereka melihat Yusuf, langsung mereka membesarkan Yusuf, memotong mereka akan tangan mereka. Mereka berkata, "Ini bukan manusia, kecuali malaikat yang mulia." Sampai putuih tangan, ndak taraso sakik dek mancaliak Nabi Yusuf. Gagah tu indak? Gagah gak dia tu indak? Untuang jo dalam ati, Pak. Ko iduik yo kini bamain lo taripan. Mati pajak kito dibuek, Pak. Untuang jo dalam ati. Iyo tak? Lah sagagah tu Nabi Yusuf, nan ibadah ndak panah tingga ka Tuhan. Lah jaleh awak gagah tetap lo baibadah. Iko lah jaleh bantuaknyo takah lapek kareh dicotok e dek ayam jantan. Lah pandai lo maningga sumbayang. Ndak tahu diuntuang. Lai tantu lapek kareh. A dicotok dek ayam jantan, baa tu eh. Lah pandai lo maningga sumbayang. Nabi Yusuf nan gagah. Tapi sumbayang. Sayang si orang tampan, tak mau sembahyang. Nabi Yusuf tampan, tetap mau sembahyang. Nabi Yusuf tampan, tidak mau sembahyang. Gagah Nabi Yusuf tu, nyo taruih sumbayang. Naiak langik nan kaampek basobok jo Nabi Idris alaihissalam. Naiak langik nan kalimo batamu jo Nabi Harun. Langik nan kaanam batamu jo Nabi Musa. Langik nan katujuah batamu dengan Nabi Ibrahim sadang basanda di Baitul Ma'mur. Onde anak ambo Muhammad lai tibo ko kamari nak? Iyo. Sarugo nagarinyo laweh, tanahnyo subur, suruah umaik angkau bercocok tanam di dalam. Tapi nyo di dunia, Pak. Iyo, ko di dunia bana agiah oleh-oleh, Pak. Mau oleh-oleh Nabi Ibrahim. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Siapo nan mambaco tu sakali, mako tumbuah tanamannyo di dalam sarugo 10 rumpun sakali baco. Jadi, jan awak bacocok tanam sawah di bumi je, basawah lo awak dalam sarugo. Indak sapayah baanam di bumi bana. Baco jo subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. 10 rumpun sakali baco. Jadi Nabi taruih lai. Langik nan tujuah iyo lalui, banyak batamu jo nabi-nabi. Di Sidratil Muntaha tampek baranti, bakato Jibrail kapado Nabi, "Ambo mariankan sainggo iko angkau ka ati saurang Ditarimo dek Nabi, diagiah pakai Habibullah, diagiah sumbayang 50 jadi. Ditarimo je. Kok 50 wakatu, Pak, sumbayang, bilo ka mota bagai. Duduak di lapau ge baka ko. Main tai durian ge. 50. Kan itu, Pak. Tapi Nabi ditarimo sajo. Tibo ka pulang di langik nan kaanam, basobok jo Nabi Musa, "Eh Muhammad, ayo pagiah Tuhan angkau, ubaya." Baa banyak, eh? Sumbayang 50 wakatu sahari samalam. 50! Umaik angkau pamaleh. Umaik angkau lamah-lamah sajo, Muhammad. Tolong minta kurang. Siap. Tapi namuah pulo, satiok ka mamintak dibaco At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatulillah, kurang limo. Bara tigo? Ampek limo. Alhamdulillah, lah kurang. Bara kurangnyo? Lah kurang limo. Limo? Iyo, sayo Muhammad mintak baliak. Dibaco lo tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatulillah, kurang limo. Satiok mamintak baco tahiyatul. Satiok mamintak kurang limo. Alah barakali mamintak, mako tingga limo. Bara kali? Sambilan kali tu mangkonyo tahiyatul dalam sumbayang ko sambilan satu, eh. Zuhur bara kali tahiyatul? Duo. Asar bara kali tahiyatul? Duo, ampek. Magrib bara kali tahiyatul? Duo, lah anam. Isya bara kali tahiyatul? Duo, lah lapan. Subuah bara kali tahiyatul? Ah, sambilan. Karano Nabi mamintak bara kali? Sambilan kali. Alah tingga limo sayo Muhammad mintak baliak. Dijawab dek Nabi, "Qad astahyi minni ya Musa." Malu aku dek Musa, satiok dimintak kurang limo, kini tingga limo lai, kok sungguahnyo mintak malu ambo. Tapi ado lo urang kampuang ambo ni ndak tahu dek malu, Pak. Nabi mamintak sambilan, inyo dicukuik dek 10. Tapi di kampuang ambo ko nyo buah, insya Allah di siko samo je nyo. Ah. Baa ndak tahu dek malu, bunuih. Ndak tahu ciek di karajo lai. Ndak tahu dek malu. Wakatu luhua karajo banyak, wakatu asa karajo sasak, wakatu mugarik bakalapua tuncak, wakatu isya badan lah lintak, wakatu subuah lalok sadang lamak. Ndak ado ciek juo, ndak tahu dek malu. Tapi nan kecek Nabi ka Nabi Musa, "Hai Musa, walaupun limo nan tingga, nan kecek Allah pahalonyo tatap juo diagiah 50." Tamanuang Nabi Musa tu. Mangarajoan lah banyak bakurangi, tapi nan pahalo tetap sabanyak itu. Kan iyo? Tamanuang Nabi Musa, memang bahagialah umat engkau, ya Muhammad. Mangarajoan alah banyak bakurangi sahingga tingga limo. Tapi nan pahalo tetap juo 50, eh Muhammad. Kok lai buliah dek Allah ambo manjadi umat engkau, biarkan aku dikecat manjadi nabi. Ndak usah juo ambo nabi, ya Muhammad, kok lai buliah manjadi umat. Cubo bayangkan, Nabi Musa dijamin masuak sarugo, alah manjadi nabi, rela dipecat, kok lai dapek manjadi umaik Nabi. Iko lah manjadi umaik, lah ndak malewah jo kalua. Dino Isra Mi'raj ndak amuah datang. Ah, cubo lah bayang. Jadi, baa lah salasai? Lah sudah Nabi parintah sumbayang, Nabi Muhammad kumbali pulang. Tibo di Makkah ari lah siang, cahayo matohari tarang babinarang. Dan dibawo dek Nabi, sumbayang limo wakatu sahari salam. Lah takarajo itu di awak ibu bapak, lah salamai Isra Mi'raj awak di malam kini. Iyo kan? Isra alah, Mi'raj alah, lah babaliak lo pulang baliak. Ko baa caro e lah supayo salasai. Ko dikaji ciek-ciek, amuah Isra Mi'raj, ampek ari lah bukan, mako ka bisa putih. Ah, tapi ko lah banyak balangkah-langkah. Yang pantiang Isra alah, Mi'raj alah, buahnyo ako nan sumbayang. Sumbayang tu paralu ditahqiqkan di dalam diri. Karano makamnyo ado ampek, ado makam Mi'raj, makam munajat, makam tahmid, makam tawajuh, dan makam munajat. Makam Mi'raj, tawajuh, tahmid, munajat. Di mana makam Mi'raj? Waktu marangkek takbiratul ihram. As-salatu mi'rajul mu'minin. Sumbayang itu mi'raj urang baiman. Mi'raj tu baa? Pindah dari alam kapado zat Allah nan manjadikan alam. Lanyap tubuah dalam pandangan, samato-mato ma'rifatul ma'budi qabla ibadah, fazalika haqiqatu makna syahadah. Kenal kito nan disambah sabalum manyambah, itu isi syahadat kalimah la ilaha illallah, pulangkan ka Allah. Itu takbiratul ihram. Makam tawajuh, mahadapkan diri kapado zat nan punyo diri. Waktu wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ard. Makam tahmid, wakatu mambaco Al-Fatihah, mamuji seorang hamba akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian makam munajat, babisiak antaro Allah dengan Muhammad, lataknyo di tasawuf yang akhir. Asyhadu an la ilaha illallah, kato Muhammad, wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, kato Allah. Kulah isi bisiaknyo di Hadratil Qudusiah. Saksi manyaksikan antaro Allah dengan Muhammad, lataknyo di Hadrah Qudusiah. Itu isinyo. Jadi, di awak nan basamo dalam sumbayang, tolong duduak di awak makam nan ampek. Kok malewa juo pangana, kanai malewa lah, tapi makam nan ampek ko tolong dijago. Nan baulang dalam ampek ko mano? Al-Fatihah. Ampek rakaat, ampek lo Fatihah. Tolong rasuah kito badialog dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, mungkin itulah kaji dulu, Ibu Bapak. Lah panjang ambo mangaji, labiah 1 jam. Ah, lah labiah 1 jam. Kalau panjang kaji lah. Ah, nanti kalau panjang umur, ah, batamu pulo awak baliak. Alhamdulillah, kini batamu ambo jo urang Aripan. Kapatang urang Aripan lo pai ka pesantren. Ah, barati lah batamu kasadonyo, ado nan pai ka sinan, ado nan lah batamu di sinan, tibo di siko baliak, kan yo? Barati lah acok kali batamu kito. Sabar lah. Alhamdulillah.